Ouais, on entend ce bruit le soir, dans l'escalier. On n'a jamais su ce que c'était. Ça tape dans le mur, comme si c'était hanté, quoi. Il y a personne qui monte, mais on entend le boum boum. Il est tard le soir, plus de 10h, 10h30, 22h30 le soir. Et ça tape. C'est comme si que ce bâtiment était hanté. C'est étrange. Cette lumière qui s'allume toute seule. Pourtant, je n'ai pas appuyé sur l'interrupteur. Elle s'allume toute seule. Étrange.